Ahoj, co tady jen tak sedíš? Nechceš si jít hrát? Ahoj, asi ne, v pohodě. Dobře, ale kdyby si chtěla, jsme támhle. Dobře, díky. Haló? Ztratila ses? Co to sakra? Haló? Pomoc! Puste mě ven! Děsí, vítej, moc ráda tě poznám. Už jsem tu hodně dlouho sama. Chci se s tebou hrát. Haló, u telefonu Matty Taylor, kdo volá? Zdarec, Matty, to jsem já, Niko. Dlouho jsme se neslyšeli, kamaráde. Jak jde život? Ty vole, čau. Jo, život ide na pohodu. Prečo vlastne voláš? Říkal jsem si, že jsme se dlouho neviděli. Že bychom mohli něco podniknout. Teda, jestli máš čas, samozřejmě. Mám, určite. Dobře, mám přijet k tobě? Teda, jestli stále bydlíš ve stejném domě. Jop, bývam. Prídi ku mne a niečo vymyslíme, okej? Dobře, tak zatím. Nazdar znova. Si tu nejako rýchlo. Já vždycky. Tak poď ďalej.
A ináč môžeš sa posadiť ku stolu. Díky. Jinak vůbec jsem se tě nezeptal, co děláš za práce? No, robím to, čo som chcel ako malý. Pomáham policii vyšetrovať vraždy. Gratuluji. Určitě za to musíš mít spoustu peněz. Jop, dostávam celkom dosť. Práve mi dnes prišiel e-mail od policie, otvorili ich starý prípad. Pred 12 rokmi sa stratilo devčatko a nikdy ju nenašli. Je zajímavý. A kde to bylo? Miesto udalosti bolo v pizzerii Freddyho Fazbeara. Tam jsme chodili jako malí. No práve, to miesto bolo super. Ale niekedy ma to tam desilo. Pizzeria už je odvtedy zatvorená. Polícia a ja tam dovnútra môžeme. Tak tam pojedem. Aspoň nám to dá vzpomínky. Máš šťastie, že tam môžeš, pretože ideš so mnou. Inak by si sa tam nedostal. Tak dobre, idem si zbaliť veci, ktoré budeme potrebovať a vyrazíme. Zvenku to vypadalo lépe. To bolo pred 12 rokmi. Ide mi z toho husina. Tak ideme dovnútra? Můžeme. Já mám pocit, že tuto pizzerii nezavřou. Bylo to jediné místo, kde jsem se nenudil. Fúha, vyzerá to tu furt rovnako. Len bez ľudí. Tu niekde by mala byť tá strážna miestnosť. Jo, tu je. Spomienky sa mi vracajú. Celé tu jde elektřina. To je divné. Asi tomu furt funguje generátor. Bol celkom nový, keď sme tu boli naposledy. Ty plagáty jsou pořád skvělý. Jinak myslíš, že tu stále jsou ti roboti? Ak ich od tej doby nikto neodviezol, tak by tu mali byť. Sú tu stále a stále vyzerajú ako noví. To je skvělý. Myslíš, že budou fungovat? Netuším, ale neskúšal by som to. Prišli sme sem vyriešiť ten prípad. Máš pravdu. Rozdělíme se, nebo... Môžeme. Ty to preskúmaj tu v hlavnej miestnosti a ja to pôjdem skontrolovať do zákulisia a do chodieb. Keby si niečo našiel, tak zakrič alebo mi zavolaj na telefón. Dobře. Do riti, ja som sa lakol. Ty tu sú stále? Haló? Je tam niekto? Tu Mety, som od policie. Asi sa mi to len zdálo. Že bych si nějakého plišáka vzal domů na památku? Ne, Nikolasej. Jsme tady od toho, abychom zjistili, kam zmizela ta holčička.
Au, šibeti. Jejda, promiň. Viděl jsem nějakou holku, běžela přímo sem. Sem nikdo nebežal. Nie je ti zle? Není, přísahám, že jsem fakt běžela. A čo mala na sebe? Nevím, nešlo jí moc vidět z dálky na věci. Škoda, mohli sme mať nejaké dôkazy. Ale veľmi ti neverím. Keby sem bežala, tak by som ju tu videl. Ale sem nikto nebežal. Co to bylo? To som počul, keď som bol v sklade. Myslel som, že mám halucinácie, ale asi nie, ak si to teraz počul tiež. Dobre, nebudeme to riešiť. Našiel si niečo? Ne, nic tu podezřelého nebylo. Dobre, písal som šerifovi, aby sem prišiel. Mal by tu už byť, tak poďme von. Dobré ránečko, pán šerif. Dobrý den, vidím, že tu nejste sám. Toto je môj kamarát Nikolas, pane. Pomáha mi. Dobře, našli jste něco? Nič, pane, len sme počuli divný dievčenský smiech a Nikolas tam videl nejaké dievčatko, ale že vraj zmizla. Neměl jste halucinace? Ne, vypadala fakt reálně. Dobrá, zkuste to tady prozkoumat přes noc. Prozkoumejte každou místnost. A nezapomeňte na podzemí. U marionety by mohlo též něco být. Dobre, beriem na vedomie. Tentoraz pôjdeme spolu. Keby si zase videl to dievča, tak aby som ju videla ja. Dobře, jinak nezapomeň na ten sklep. Neboj, myslím na to. Kde je tam marioneta? Ako to mám vedieť? Asi ju už odviezli. Bola to iba loutka. Hej, Mety, koukej. To je maska klauna. Toho vyrábali do pizzerie, ktorá nikdy kvôli tamtomu incidentu nevznikla. Jak se měla jmenovat? To nikto nevie. Majiteľia názov nikdy nepovedali, ale malo to mať viac moderné technológie, inak tú masku môžeš viac so sebou. Bude sa to hodiť k dôkazom. Dobře.